Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 21 tarík Disembor 2025, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar moudu de gotá háilla 20 taríkor din duniyai bórot diyan boro boro wakiya óiye, zin tarik hísafe duniyar international media tóti ar hár koumor samajor mazé corca soler. Ei hísafe Rohingya koumor bútore yó zorur fúnonsa, hás gorí ehónor nuwa nosolor juwan Rohingya bái boin ókkol beggúnottú. Foila ekkán óiye de Bangladecor NCP r lidar, youngstar Usman Hadi, morde mujahed, nojuwan, ibár janazar tarik Bangladecor mazé foila bar janazar mazé duggún manúic ekkattha óiye de, zin goni no fare de kuthul kuthul manúic ókkol. Yián Bangladecor ehónor raza Daktor Muhammod Yunuse tosdik goijjé. Ó adoror Usman Hadi, añára tolloi ahéri mulakat goittó aiccí de no, tui hámica añára Bangladecor manúic beggúnor dilor mazé tákibi, yián tui gorí giyós en hoi Daktor Muhammod Yunuse hoiyé. Ar ehón foijjonto fura duniyar mazé international news hóbor ókkolot óti ar fottí zonor muke muke uán corca soler de Bangladecor youngstar NCP r lidar Usman Hadi. Manúic duniyattú mori zagói, mogor maincór nozoriya tehrik honóttor mazé no more. Ziyán fura Bangladecolla duniyailla bóliyaré Usman Hadiye ekkán mesej aibó de nosololla bóli ehón soler de youngstar ókkol, youth ókkololla bóliyaré di giyé, yián honóttot miti no zaibó, baki tákibo. Yián ahéri lofzo hísafe cóhidor agottú hoi giyé de, yián óiye de honóttor mazé Indiyar gulami no goríbo, ar ehón asé de nosol, juwan nosol beggúne, motolob, Indiyar hóaf fura no óibo. Ar Usman Hadire cóhid gorí felaiyé de Awami Ligor kessú e zalem gunda ókkole guli mari. Ar yar agottú 2024 Disemboror mazé yó bicí bicí juwan ókkole kurbani diyaré Awami Lig hókumotore hótom goijjé. Yar baade lotiyaré lagatar Bangladecor mazé bicí dhoilla mamela ókkol uwát asé. Ére bútore goto ek mac der mac age Bangladecor fura raza Cek Hasinare uore hókum goijjé de fáñcir, ziyán kude faisala goríyaré. Yar baade muúntu sirif 2 mac asé elekcon nuwa hókumot aibólla bóliyaré. Iín beggún ekkán tarik hísafe ói giyé, zendilla takot hátiyar bondukor mazé no, takot asé de hókkor mazé dhothi tágonot aiyé de. Hétolla tuñí yó éçe bútottu óibolla soódde óile honóttor mazé ekkán hotáre fosón no goijjó, ziyán gairotor hotá begairot maincé hoóde híyan. Hás gorí Rohingyar somajor mazé ehón soledde hálotor uore yián endilla goríyaré tez soledde muúntu kessú thaimot fottí zonottú arzu tamanna foida ói zaibógoi gairotor hotá begairot maincé hoónor. Héndilla sirif ekkán no, beelomi maincé elomdar maincóre sobok forar, ar hándani maincé behándani maincóre nosiyot gorér, botnosoli maincé nosoli maincóre torbiyot der. Endilla kessú hálot Rohingya koumor somajor mazé ehón endilla gorí soledde, ziyánor honó misal nái duniyar mazé. Ze hándanot, ze koumor bútore, ze gucthít, ze decor mazé ekzon arek zonor sáñte hát dóriyaré sole, hé koum híbattú, hé nosol híbattú, hé femili híbattú honóttot arek zonor foot dóra noforé, foot dóronnan zorurot no. Ehón Rohingya koumor somajor mazé ekzon arek zonor ducmon boni giyé goi, ekzone arek zonolla háñsorot goittí goittí endilla noubot hálot ai giyé goi de, nizor ducmonor, gair koumor endilla foot dóra forer, gulami gorá forer. Yián goríbolla toiyar asé, mogor nizor báiyor hát dóribolla toiyar nái. Hétolla kaid ókkole hoiyé de, maincór duk, perecani, ocánti otúnot cúru ó ze koumor somajor mazé mukhles, beétor, kabile kobul maincór loi munafekot gorá cúru ó, óiya noóiya ilzam de, tuhmot de, héñtte endilla zowal, endilla perecani ocánti aiyé de, ziyánore honikka ruki nofaré. Yián ekkán mustakil zinda dolil, ar hókkottú honó tommáde dolilor sáfair zorurot no. Ze manúiccúa hókkot asé, íbattú dolil di sáfai diyaré ar zonoré biccác diya noforé. Ehón Rohingya koumor sámajor máze jútha misá hotáre sóong gorí goríyaré ar zonoré biccác diti diti endila hálot ógiyé goi dé, ehón hókkor honó dolil nái, ziyán óibo goi híyan sóong gorí biccác diya foré, etemad uçí giyé goi, yár foré yó biccác nozá. Yár baade yó ze tará jútha misáre ar zonoré biccác nizaibálla bóliyaré zeduggún córót sóon ókkol asé, iín beggúlun foóila agottú sóon gorá foré. Sóon gorónnan zorurot noóile yó foóila boyan cúru goríbar cómot de age sóon gorí biccác di féle. Endila hálot ógiyé goi dé, zibáye hoór híbaye húde biccác nozadde, hoibó de híin misá hotá, yíanolla ar zonoré biccác nizaibálla bóliyaré foóila sóong gorá foré dé, yían buzíyaré sóong gorí féle dé adot fori giyé goi dé. Hétolla nizor hók hásil goríbolla bóliyaré takot kuwot zorurot no, sirif zorurot dé gairotor. Yár baade goto háilla 20 taríkor din duniyai bórot arekkán bicí boro tariki breaking news. Sirif hóbor no, duniyair international media tóti ar duniyai bórot zeduggún dec asé, zeduggún manúic asé, beggúlunor muúntu challenge di 20 taríkor mazé ekkán tariki mamela óiye, yían Indiyar mazé. Yían óiye dé goto hoddin age lótiyaré duniyai bórot challenge di elan goijjé, uggúa debate óibo 20 taríkor din 2 gónta. Íba Indiyar uggúa dhoóñr channel zibá Lallam Talk. Ze debateor munazarar topic accíl dé, nauzubillah, Allar ojudoré sóbut gorí zon. Alhamdulillah, Allar ojudoré bolke sóbut gorá no, duniyair muúntu e mufti Shamael Nodowi saab íbaye endilla gorí duniyair muúntu zendilla challenge diyaré debate munazara goijjé, uggúa moloun Javed Akhtar, Indiyar mochahur lekóiya ar bicí filim ókkol leikké, ar endilla gana ókkol leikké, cáyer ókkol leikké, bolke duniyailla uggúa nami dami manúic, mogor endilla moloun dé zibáye honó dórmo nomane. Íbar yar age musolmani corca óileyo, mogor hámica endilla Islam loi dhoilla bodhoilla debate ókkol goré, zendilla aró kessú namor musolman ókkol asé, Nasiruddin Shawti. Yar baade goto háilla 20 taríkor din e moloun Javed Akhtaror sowalor juwabor mazé mufti Shamael Nodowiye endilla juwab diyé, ziyán duniyair mazé ajib ekkán tarik boni giyé goi. E 2 gónta debate ibá duniyair mazé ehón endilla gorí fúnedde, saádde, endilla gorí foredde hár tobkar maincé. Motolob, sirif Indian no, Urdu buzóiya no, English ar Arobi tamam zagar mazé. Kiyólla ibá uggúa endilla zinda dolil, 80 bosóijja uggúa moloun maincóre 30 bosóijja uggúa Islami muftiye endilla juwab diyé, fottí alfazor mazé dolil bóraiyá. Fottí ekkán sowalor juwaboré diyaré lasottú ziyán debate munazara accíl dé, Does God exist? Allar ojudor uore ar dunú dhahottú endilla sowal juwab ókkol óiye, ziín Javed Akhtare endilla sowal hodún goijjé, hás goríyaré. Allar zodi ojud tákile edún duniyaroré zulúm ódde iín kiyólla norukér, ar endilla maiyafuain ókkolor uore ziín rep zulúm ókkol ór iín kiyólla sai táikke. Yíanor juwabor mazé Folostinor zulúmor zinda misal diyé. Motolob, mufti Shamael Nodowiye endilla hodún juwab diyé, ze juwab aij tok honó moloun ókkoloré, honó endilla debate goré dé boddin ókkoloré honikké di nofaré. Endilla Javed Aktaror uggúa nukta foijjonto baki noraké ze nuktar juwab node. Héndilla goríyaré juwab di duniyair muúntu arekbar Islam beggúlunor age ar beggúlunottú aró behétor mozahab de híanoré mustakil duniyair muúntu proof goijjé. Ar Allar wujudoré hámica ageyó accíl, ehóno asé, aibóu de woktor mazeyó tákibou de, yíanoreyó duniyair muúntu proof gorí diyé. Endilla hodún cis Iínoré fúnonnan, buzonnan, foronnan beci zoruri. Bekar thaim sócal midhiyat ar zonor gibot gorát, óiya noóiya misá hotá hoónnan, fúnonnan bekar thaim félai doónottú aró lakó kuçúlo gunná behétor de endilla munazara ókkol, endilla boyan ókkol, sóbok ókkol fúnonnanot bicí bicí faida asé. Hás gorí Ruáingga koumor somajor mazé cáyod cótor mazé 80-90 parsent foijjonto buzonot nuaibóu. E munazara, dhibet ibá fúni baade yó kiyólla Ruáingga koumor somajor mazé hákikot sóiyi ar gom behétor ziín asé iínoré buzíbolla, fúnibolla, foríbolla bicí hom maincé saá de hétolla hámica mahól endilla boni giyé goi de. Misá jútha zorurot sára óiye de óile híin fúne ar ziíne faida óibou, hók, hákikot, ziínor zoriya nizolla yó faida óibou, ar zonor hañsé yó faida foóñsai faribóu, héndilla híinor uore e Ruáingga zatiye amól goittó nosá. Hétolla aijja koumor somajor hálot ó endilla óigiyé goi de, hámica jútha, misá, óiya noóiya, zorurot sára fitna, endilla corca óigiyé goi de. Nauzubillah, endilla ham híinoré ebadotor dóilla goríyaré gorí zar, ar dhiyuthir dóilla goríyaré mukammol fura gorí zar. Zeéngorí fare héngorí hámaha oinno zorurotor ham borbad diyaré WhatsApp yunibasitit ai, sócal midhiyar mazé ai, ya somajor mazé alok alok manúic loi boiyaré 24 gónta ar zonor uore fitna gorát, gibot gorár mazé nizor kimoti háiyatoré borbad di félair. Fúnaiya buzaiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.